Dia kok lo. Sudah rokok boleh jawab, eh? Ya lah, sudah kok. Iyo, tahu awaknyo, tapi tunjuakan den. Awak lo ni tunjuakan den. Sabuah malintang den, wah dikit boleh tantu den mau jawab. Jadi, mau sakali urang lain ko. Maaf, maaf, agak aja lah. Lah. Dikia itu bahaso Awe Malintang. Semangat. Itu Anda salah. Maulud Nabi mancari syafaat, mancari redo Allah. Kok diagiah rasaki dek Tuhan, baru dibangunkan. Iyo apo indak? Mancari pitih tujuan Maulid Nabi ko atau mancari syafaat Nabi? Ha, dek dapek syafaat tu lah mangko diramian, mangko dibanyakan pitih dapek itu adalah. Cubo tanyo ambo ciek, awak tak jamin je ni, tak uji ulu bagak awak. Kalau awak bacaramah je, ndak badikia, liak amuah urang rantau tu bakirim kati, kalau awak bacaramah je ndak badikia, amuah urang undang rantau. Sorang je caranyo tuangku je, sorang diundang je tu baco baimbau ka rantau tu. Malu lah awak je. Tapi kalau awak badikia, bagalek sahari samalam, diimbauan ka urang rantau, ado sagan awak tu? Ndak. Maka, barakaik dikia Syarafal Anam, insya Allah, nan biso akan tawa, nan tajam akan pupun, nan angek akan dingin, awak saiyo sakato, nan jauah ampia sadaya dia. Barakaik apo? Barakaik Maulid Nabi. Tapi picayo ko, beko dangan jangan mamintak manyarahkan wasiat. Ko, iyo, barakaik. Ah, kini baitu lah, Ngku. Karano biduak gadang lah balayia, tantu picalang lah dak manuruik pulo. Karano arwah junjuangan di sawu, tantu sagalo arwah nan tuo tu. Baa dek urang siko, nan tuo-tuo ni takana je lai. Yo, ni dak tadanga, baa kok sandi tanyo ka den. Yo, tadanga, ko doa, ko doa, nah. Ayo, buah doa. Lai tadanga ni? Ha, lai. Lai tadanga ni? Andai lai tadanga ni? Ni jauah ni. Sabar ya. Ah, sabar lah, Ibu. Tanggung jawab ambo. Lo ka mangarati, Ibu lai lo ka sudah mangaji ni lo. Ambo akan pacik mik. Tapi kalau urang tu pandai lo, boleh. Sakali lo tu pun andai. Bapak Ibu, sagini Allah. Ado awak tu sanak ai kecek, Bang. Cek awak tu sanak ai, Bang. Koto sakuat dia awak ado ai. Tapi lah ado, Ibu. Ambo tahu Ibu mangko kecek itu supayo jaleh dulu. Sasakali ambo tu urang minta permisi, pandai tangan. Oh iyo, boleh iyo doh. Oke. Bapak Ibu nan di lua jo di dalam, nan di rantau di mana saja berada, kalau Anda sudah dapat undangan dari Sulawesi, inilah bukti nyata setelah seluruh undangan ini, bahwa hari ini ambo lah datang dan berceramah dan menerangkan tentang hikmah Maulid Badikia dan hikmah Maulid Bacaramah. Kalau Maulid Badikia tu, ah, hikmah. Lalu ya, kalau badikia, ah, hikmah tu mangarati juo indak, kecek. Awak ndak mangarati, nunggu lah banyak guru sampai pagi, kecek. Dia tidak paham bahwa dikia itu bahaso awak, bahaso Arab, cuma dikia itu zikir. Ulang liak, dikia bahaso awak di ma kampuang, Mak? Di ma kampuang, di ma kampuang? Awe Malintang. Baa lah lupo je. Awak salah tanyo, kadang bodoh lah ditanyo, dak kadang tu. Di ma kampuang tadi? Awe? Awe Malintang, nagari Selatan. Awe Malintang, di kampuang Awe Selatan siko tu. Ya. Awak pernah diundang dek guru, urang Hamil urang tu. Di kampuang Amal, dari satu di Jakarta. Sia namo Haji, Haji. Sia tu Haji? Haji Gigi sia. Ini sama aku. Haji. Ah, sakik. Yo. Haji Saki. Ayo, Haji Saki, ka salam undang. Basamo dengan saudara tu, Aceh Sultan, wakil bupati Padang Pariaman, beliau. Wah, Allah, kira diundang sajo bupati, Pak. Ah, Bapak Ibu yang Allah hormati, mungkin dia cuma saksikan acara ini dalam YouTube besok-besok, dapat keluar di adik-adik tukang YouTube acara ini. Akan dibagikan kepada apa, dibagikan kepada saudara yang berada. Lah, cubo kita cari, apa pengen masyarakat Ambon Lintang Selatan yang diwakili oleh Bapak Edi Kosasi? Ambo yakin, Bapak Ibu, Anda setelah mendengar kajian malam ini, Anda akan lebih tenang, Anda akan lebih tahu apa itu dikiek. Ulang baliak, dikiek bahaso Awe Malintang. Lama? Pantun juta jawab. Ini lokok lo. Lokok lo. Itu sudah lokok boleh jawab, eh? Ya lah, sudah kok. Iyo, tahu awaknyo, tapi tunjuakan, eh. Awak lo ni tunjuakan, eh. Sabuah Malintang, dia wani kira boleh tentu dia boleh jawab. Jadi, jawab sakali, Bapak Ibu. Maaf, maaf, agak aja lah. Lah. Dikiek itu bahaso Awe Malintang. Selamat. Yo, yo. Apo tu, yo, yo. Kalau nan sabananyo itu bahaso, sabananyo asal diambiak dari zikir. Apo bahaso asli kaji tu? Kalau badikia di Cimero kan baru, ah, tu didikia tu, megang weh bagian. Tu, tu. Kalau badikia yo, tapi kalau bazikir, ndak megang weh bagian. Apa dia? Maingek Rasulullah dan mangana Allahu la ilaha, la ilaha illallah. Cubo ibu-ibu, nan urang, ko nan urang je nyo. Cubo kito baco kalimah, la ilaha illallah. Ulang baliak sagalo urang, la ilaha illallah. Baik banyak. Yo, manuruik urang ko, dia pemuda, kalau dak disabuikan basonyo urang tu, lupo, eh. Iyo, iyo, bana tu dah. Ambo patang di Malaysia pada tu, ah. Di apo, di Medan, di mano-mano ko, di Medan, Binjai. Duo lapis model kalau saji, Pak, dibangun dek Haji Sudirman, urang Balai Basong Riau. Duo lapih saji panuah tu, Pak, sampai di siko model duo, model PI, panuah. Sampai lantai duo, sampai luar, sampai dalam, model duo saji panuah, 6.000 urang tapi apa, Pak? Apo kecek urang manjawab salah. Pokoknyo dah urang, anjing salah. Lah baliak, sagalo urang manyuruikkan kalimah la ilaha illallah. Anak mangatuik tu je muncul tu ragu awak tu. Ado lo tu nyo mancik pi je lewat. Tapana je, makonyo alun sadar lai tu. Lu sadar lai, maksudnyo lah diingekan di ukun limo awak urang. Baa mangko ndak amuah nyo baiklah mangko, kalau urang ko banyak karajo. Bazikir, batahlil, mauluik, sumbayang. Tapi kalau awak lai indak sato manjawab, ah, kan ndak urang buat tu. Ah, buliah ndak sumbayang? Caro aja. Cadiak manusia kan. Baa nak manjawab ko dek kecek dek urang. Ado nan takuik dek kau. Kalau urang tu tamasuak sumbayang, ado subuah bisuak aja. Itu kehebatan urang Minang. Itu kuan niatnyo dan baru kabutang, kan, gitu ya. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. وسبحوه بكرة وأصيلا. Wahai urang, ah, urang lo cek Tuhan liak. Urang lo ko cek kanai. Simak baik-baik, Ibu. Wahai orang-orang yang beriman, sabuik-sabuik Allah banyak-banyak. Sabuik Tuhan acok-acok kecek Allah. Kana guno Tuhan disabuik acok-acok, supayo awak tapaliharo dari musibah. Kini gampo lah mulai tibo, sagalo nan tipih iman lah takuik. Tibo lo berita di dalam media kini, kiamaik ka tibo, kecek. Bagi nan handie lah manggigie-gigie pusek. Ari ka kiamaik awak batunangan baru kecek. Kami urang Siak, awak Sungai Lansek, dah surang alah ajo dah cameh. Baa kok dah cameh? Tando ari kiamaik nan sangaik fatal adalah bilo lah ndak ado urang Islam di media ko lai, baru ari ka kiamaik. Tu mah kok santai-santai sajo. Baa ko lai ku, musibah ko tibo. Kalau dek kami pakiah ko, Pak, musibah jo rahmat samo dek kami. Ma contoh itu, Angku. Awak dapek musibah, ah, musibah sakik. Samo jo sanang sabananyo, tapi awak ndak pandai. Ambo, ibu-ibu, ya, ko ndak nak ka ibo, ndak nak ka manangih, ndak nak ka ibo, tacangang ko danganyo. Malam patang ambo bapak ibu mangaji di Rimbo Panjang sampai jam 12 malam. Subuah e ambo mangaji di Panam. Barangkek pulang jam 3 tibo di surau Tuangku ah. Tuangku ko mangaji di Pakandangan. Capek jo pulang ko jo. Iyo, mangajan mangaji dari Pakanbaru, mangaji ka Pakandangan jo diak wak jo Tuangku Sutan wak. Tibo di rumah jam 3, mangaji sampai 4.30. Jam 6, 6.30 jadwal ambo di Simpang Limun, Simpang Limun. Sampai jam 8. Jam 9 malam, 9.30 ambo tibo di Tujuah Koto Maulud Nabi. Baliak Maulid Nabi jam 1, jam 2 malam, subuah jago lo baliak. Jam 3 siang tadi ari ujan labek, mujua ujan labek. Kalau ndak jadwal ambo jam 3 tadi adalah di Simpang Pabrik Es. Magrib jadwal ambo, yaitunyo di Balai Basuang. Mako di Balai Basuang lah ambo wirid tadi dulu. Dari Balai Basuang, jam 9 kurang 5 minik ambo barangkek kamari, tibo siko jam 9.30. 35 minik ayo Balai Basuang Batu Basa, dek ambo mambawa oto. Kalau amak ko mambawa oto, bisuak nanti buat. Iyo, dah pandai tu dia. Aduh, awak lo jo. Tu sabo emang pada di bos, kau jo dah pandai. Ada berarti tu dia mengambil ni. Walau lepo jo capek lah, ane duduak aja. Ah, malang dapek tulak jo daripada raya, Bu. Ambo alhamdulillah tibo kakak. Silakan kakanda. HP ambo memang mati, ndak bisa ditelepon. Ini Bapak Ibu kajadian. Tandoan tu, Pak, kurang sehat. Sopir ambo Tuanku Mudo sampai kini bangun. Sakik kapalo, naiak tensi. Kenapa? Non stop 3 hari ngaji tanpa lalai. Apa yang terjadi, Tuanku? Oper. Oper latiah, talampau latiah. Agak cebok ka Tuhan. Jam ari ujan labek tadi, ya Allah. Agak cebok ka Allah. Mangecek jo Allah ko, Bu. Dak samo jo mangecek ka jo teneh dah. Mangecek teneh dah, eh. Di ma jo? Aku lah tipu dia nunggu, ah. Tu mangecek jo teneh. Jo kakak. Tapi kalau mangecek jo Tuhan, dak kalah. Siko mangecek, ya. Ya Allah. Kalau lai ndak ka mambuek malu jo teneh beko malam tu, ya Allah, cegaklah badan. Suaro ambo lah balasia sampai magrib tadi, Bu. Balasia padang ko. Assalamualaikum, cek ambo tadi. Mangaji tadi basuang, balasia. Ya Allah. Kalau lai ndak ka mambuek, ndak maundang ambo kami, ajo teneh basato pangurus. Tu kalau ndak kalua suaro kini tu malu, Pak. Ah, mamintak ka Tuhan. Ah, dek Allah Taala melalui aia putiah ko je nyo, Pak. Aia putiah ko je dah, masuk ko je. Tu apo nama? Tanang lah, ini mangaji kito kata. Masalah tentang itu murah diurus itu je. Ada yang sampai jago sate kan, soal dia. Sana ambo kira. Nomor satu sana ambo kira. Ah, barakaik aia putiah. Ah, bacoan e tongko. Ah, kalau ingin awak bagaja sambil mangaji, eh, bacoan e kalau awak damam, awak sakik, jan lupo maambiak barakaik guru. Barakaik Jibrail, barakaik Mikail, barakaik Israil, barakaik Israfil, barakaik Ilyas, barakaik Syekh Buruk, barakaik Syekh Makasih, barakaik Rasulullah, la ilaha illallah. Barakaik itu nan mambuek badan sehat tubuah sadar. Pil paracetamol ko, ndak tahu, eh. Tapi dek barakaik guru, insya Allah lai kalua. Masyarakat pun walaupun ujan siang ramai. Kok dek usah jiwa ada leh, dek awak masih sehat. Tapi kalau model pemuda dan pemuda, apa yang mana duduk di siko bersama. Ah, mungkin kami untuk tidak jo sinan saparo, siko saparo, sinan saparo, siko saparo, atau bapayah jamaah, atau boleh. Tapi bialah lamo jo, apa jo, kaki lamai ado barangkek guru, baru dibaco je lah jadi. Baru dibaco, baru kau, jadi pada baru lah. Iyo, barangkek guru, ndak bisa dipakai. Alah, ilah. Ah, Bapak Ibu kaum muslimin, para pembuka masyarakat yang sangat kami hormati. Kini kito urang baliak manjalehan, jan supayo ado juo awak nan indak paham. Apo perbedaan dikie jo zikir? Kalau dikie, bahaso awak Suo Lansek namonyo, bahaso awak siko namonyo. Kalau zikir, bahasa Arab tu jo. Zakara, zikirun. Zikir. Kalau do zikir, zikirun pagi batua tu. Zikirun do nabimu, oh. Zikirun do nabimu, al-muqtaran sipaleh kurubi, kurubi. Ah, tu wakatu Nabi digendong kaliliang Ka'bah dek Abdul Muttalib. Ah. Ardani, yo Ardani, yo nama dah. Yo do Ardani. Yang banyak pada zikir. Jadi, zikir apa? Oh, ceramah. Tadi gue lah, bang, gue lah. Ah, zikir tu, nabimu lah, zikir tu, nabimu, nabimu. Ah, manusia lah. Kalau bodoh, mau macam mana? Dizikir artinyo mangana. Kalau manyabuik la ilaha illallah, mangana Tuhan. Kalau manyabuik sallallahu alaihi wasallam, mangana Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Beko tadanga. Awak nan malang lah, bukan urang mulai salah, yo pulang lah. Mau mulai mah tukang bangunannyo, alah dimulai dek ungku dek. Al-Fatihah. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi Muhammad. Marulang mak tadi. Marulang ni kami ni. Hanyo pai pulang ni. Ndak baa dek kami tu deh. Pulanglah, sabab bisuak awak ka mangkuik nasi. Iyo. Ndak ado nasi. Baik dah kalau dikit nasi halal. Ya, ayo tu ni. Masa siko, lain aja setiap masa. Maaf, kalau awak bagian sabagian kan, aku jabat aja lah. Terus kau makan masak saji deh. Ah, suatu kesempatan yang sangat hebat. Macam itu tu sabananyo, mamasak awak basamo di masajik. Jadi, dek kami balaki-laki, ndak baa awak laki pulang lah. Awak ka mamasak, awak ka manggulai kambiang. Atau ka mambuek lamang tadi, sagalo macam. Ah, pulang lah. Anak laki-laki, ah, yo kawanan urang sia. Minum kopi kali dah, tu ini, yo, kau tu urang sia. Ah, buliah awak mintak sendek. Ah, sarek tu, sabalun barawi, alun dibanam, jadi cakuik. Iko urang sia babariki, yo. Caliak labiah minum kopi saparo. Nyo kaji lah ko, mangko urang ko bakaja-kaja, maambiak minum kopi di urang sia tu, nyo kan itu nan barakaik, bukan jamuan rasul. Jadi hakikaik bana dek nan tuo dulu. Labiah urang sia tu istilahnyo kan mangaji rasul. Mangko dikir tu, mangko harus punyo ungku. Nyo nan didikir tu nabi rasul. Kalau ndak ado wakia Nabi, dikie gagal. Begini, Imam dikie, ndak ado tongku, sekolah duku, dua ado wilau. Dikie anda terancam batal. Ndak sanang, caliak ambo ka tampek ambo, tunjuakan kaji yo. Iko badikie, muncak tukang kurang. Ndak sah dikie. Kan duit je, deh. Muncak, lah muncak, doktor muncak. Apa tiang muncak? Ndak kan mungkin lo urang tukang badikie manyuruah muncak Fatihah, sabab kami tahu bahwa dia lagi sujud. Ndak mungkin lo kayak anggota DPR kami semua. Agak sudah si Lea, si Ponggok jadi alang. Si Ponggok jadi alang lagi bisa kati tu, laki kiamaik ndak bisa tu. Si Ponggok jadi alang ko laki kiamaik ndak bisa tu, cubo lah tu. Si Ponggok jadi alang. Namo je si Ponggok. Ah, ni ado lagi ko. Al ulama warasatul anbiya. Tu mangko bagian siko jo, kalau sudah bacaramah tu kadang ditahan dek urang. Kalau ko laki rawi. Ah, tujuan itu tu, supayo dikie tu bapangka. Ah, dikie Sarafal Anam, punyo kaji yang sangat dalam, punyo tonggak maracu yang sangat hebat. Di badikie, yaitunyo mangana Rasulullah. Mangana tujuannyo supayo bisa ditiru. Kalau ndak takana, baa maniru e? Ndak tantu, cek. Awak ka maniru lapek sipuluik urang tiku. Tantu dek awak tiku. Luruih e kok nyo ka bawah, tibo di gasan. Yo, dek ndak tantu, sorang ndak tantunyo. Oi, sagalo dunsanak nan padusi ni tantu dek awak tiku. Hei. Lapek sipuluik e ditungkuih jo daun. Lai tahu awak? Ah, kalau awak ka maniru lapek urang tiku, ah, tantu dek awak naik dulu kama jalan ka tiku. Awak ka pai ka tiku, caliak urang duo lapek. Pai jalan ka tiku tu dah tantu dek awak, dah pai ka Sungai Limau. Ayo lah tanya lagi tu ka Sungai Limau. Kama ni ka tiku? Taruih ka ilia, ka ilia, tibo di Pariaman. Tambah jauah tiku tu tambah ampia. Ai, ko nan tajadi di zaman kini. Nyo maniru Nabi Muhammad, tapi tambah jauah dari Nabi. Ado ditiru tu ko, alhamdulillah, lai tatiru, kadang-kadang jauah kita tiru deh. Jangguik Nabi tu panjang. Tapi jadi kecek Nabi bajangguik, Firaun bajangguik lo. Sabananyo, Abu Jahil panjang jangguik tu. Nan panjang jangguik setan. Ah, oh, baik. Tando ado dek ambo. Tando ado. Banci mancari urang ndak bajangguik. Mancari amak kau bantuak bini, Pak. Kalau dah jangguik. Yo dek baca. Iya. Apa yang aku maksud saya dah kasar-kasar ni kan jadi lawak juga. Jangan kecil ni umur tinggi, apa fakta. Aku kan lama pakai jangguik. Iko penapis fitnah. Kalau kau ka Dumai misalnyo, patang Pakanbaru salasai, Bali lah salasai, Peranap lah salasai, Medan lah salasai, tingga lai Sarolangun Jambi, tingga lai Bengkulu lah salasai. Aku penapis, akan kau dikejar, ah, lai aku sangai dah. Wah. Kau dikejar, ah, kau jo tak usah keluar. Ah, jadi, salah tiru, nan ditiru jangguik ciek. Silakan, sunnah, betul sunnah ini betul. Apo juo jangguik sunnah, tapi yang ndak buliah manga, nan ndak buliah mangecek urang indak bajangguik ko ndak sunnah. Ah, itu namo baru jo deh. Iyo. Kalau alah takah tu ndak salamaik urang kampuang. Kadang awak mamak kan, wak. Awak samo Koto, samo Tanjuang, samo Padiago, samo Manailiang, suko awak tu, wak. Dek inyo ndak bajangguik. Awak lah cakap, apa aneh engkau? Anda salah paham. Tauladanilah akhlak Rasul, ndak bantuak Rasul. Ko jo arak Nabi jo nek eh. Arak Nabi. Ah, jo sira-sira wae sentiang. Jangan kok tibo di pangka paho, apa bantuak itu tu? Ndak baa tu doh. Ambo ndak pernah manyalah urang salah sentiang, ambo hormati. Assalamualaikum, bara untuang sabuah jo assalamualaikum badoa deh, wah. Iyo jo, assalamualaikum, cek, waalaikumsalam warahmatullah. Bahasa Arab, oke, ambo pandai, eh. Ah, sudah tu, didoa deh, wah. Tapi untuak apo nyo di pojokan? Untuak apo nyo dikecek sasek? Untuak apo nyo dikecek bagana bagini tu? Kan badoso, wak. Badoso lo, wak, gara-gara urang tu. Ah, baa ko nan di ditimbua ndak itu doh. Nan ditimbua adalah akhlak Rasulullah. Contohnyo, Bocek. Nabi pai ka musajik, kan nan dikecekan bid'ah ko kan sagalo karajo nan alun pernah dicontoh Nabi, kan itu lah bid'ah mah. Amaliah nan alun pernah dibuek Nabi, itu bid'ah namo itu. Kalau ka musajik tu baramal tu apo indak? Oi, ka musajik baramal tu indak? Jo apo Nabi pai ka musajik? Jo ondo, jo oto. Ha! Yo, Nabi bali oto, jadi marah. Apo merek oto itu? Oto Avanza ajo tadi, yo? Eh? Apo merek oto, eh? Jo unto je. Oh, unto. Salah sabuik barang. Oh, berarti awak bali oto ka musajik kini bid'ah. Iyo ndak? Oh, iyo ndak? Tu iyo, ado Nabi pakai Honda Mio? Tu awak baco, eh. Tapaso awak bali oto ka musajik supayo samo jo Nabi. Kan sakik palo dek tu. Cek lai, cek lai lah, nan ka jaleh nah. Tibo di musajik, ado pernah Nabi bakutubah babaso Indonesia? Babaso Inggris? Babaso Arab? Yo. Lai. Awak baa kok ado babaso Indonesia, baa kok ado babaso Inggris? Baa kok ndak alah Nabi sadoalah cubolah. Sumbayang. Allahu Akbar. Ado urang buek sumbayang model ko juo. Iyo, ndak ado dibaco kalau kursi baa bantuak ko tu. Di balakang tu apo lo digalakan? Kecek tadi ndak tarang. Ado urang sumbayang dek mah, kencong kami mah. Aman nyerang tu ya, tak, kadang tibo di usuak. Angkuai lah dah mah, tu mah dipasang lah, Wak. Ya, kan ado salah tu ajo. Baik begini, baik segiko, buliah mengeko. Ado nan melek, ya Allah, Allah jangan cari macam. Lah cubo salah tu, nama salah. Kau kaji di awal tadi, kau dak bismillah urang, kau dak usalli urang, kau dak bakunut urang, kau dak ka musajik urang. Kalau urang nan mampunyoi ilmu, Bapak Ibu, nan dipandang dak itu doh, nan dipandang ialah la ilaha. Baa mangko ndak bakunut, eh, alah tu ilmu dek Tuhan ke mazhab, eh, dak mazhab awak tu misalnya. Ya udah, silakan. Baa mangko ndak bausalli, ado lo ilmu daripado urang usalli tu, pandai muncuang macam jilibia tu je. Usalli ko niaik, den sumbayang luhua jam 5 lah baniaik tarimo je. Mangapa cak usalli deh, je dak rumah ko lah baniaik deh sumbayang luhua je. Sah sumbayang sah. Dak bae, buliah je. Tapi awak kadang lah bacakak, ya, tu musajik tu usalli. Ha, musajik ni dak musajik ni urang je dak. Ah, tu musajik ni dak badikia. Dak musajik ni dak badikia urang, eh. Nah, itu Bapak Ibu yang berhormat. Jadi, dengan adanya perayaan Maulid Nabi, maka Allah inginkan babaliak kito yang musajik, dak ado bid'ah-bid'ah lagi, dak ado caci maki lagi, dak ado pikir-pikir lagi, dak ado pikir-pikiran sentimen lagi. Yang ado apo itu ko? Yang ado hanya semua itu terjadi karena kehendak la ilaha illallah. Tahun politik, Bapak Ibu, sudah masuk. Sekarang tanggal tukang martabak. Nyo bali martabak. Martabak tigo. Bali martabak Banduang, martabak Mesir, martabak Aceh ni martabak ajo. Jo. Banduang. Jo, martabak Banduang. Jo, martabak Mesir nan katigo. Ah, tu ah, Mesir. Lah, iyo tu manolong mambogir we. Ah, martabak talua tu, martabak biaso urang kampuang je, sana. Dek karano martabak Banduang ko hargo maninggang Rasulullah, eh. Tu banyak lagi. Ah, kecek urang martabak Mesir, talua. Ah, sana banyak lah. Salimo urang sa-Banduang ni masuak naiak ke. Kecek urang tu martabak talua. Ah, sudah tu, alah, pindah lo urang ka martabak Mesir lai. Ah. Martabak Mesir tu kan bilai, nan tabak lai, lanjuik ka jua. Alah, iduik wak lai kiro tu. Kalau takah tu parangai ni salamaik iduik dek tu. Jadi bubuak jo sadakah lai ndak? Mambana, Bu. Kito kini, wakatu kito lah ampia abih, Bu. Awak ka barikir jam 11 lewat 20 minik beko. Beko, Bapak Ibu, ambo sudah ceramah 10 minik lai. Apo nan ka dibawa pulang? Nan partamo sakali, anda harus paham apo nan dibawa dalam sajik tu Maulid Nabi. Badikie sarafal anam artinyo bazikir. Babeda dek awak lai. Sudah ko aja-aja lai. Jan badikie jo sabuik lai. Bazikie sabuik lai. Apo sabuik lai? Yes, bazikir. Manga urang disuruah tu bazikir? Yo, bazikir. Zikir artinyo ingat. Dan ingat siapa? Rasulullah. Wa madahuhu sallallahu alaihi wasallam. Mako rawi dibaco. Nabi dilahiakan lah basunaik dan lah bacelak, lah babulu mato. Nabi lah basunaik rasu, Nabi lah pandai mangecek, Nabi lah batumbuah gigi sarolah. Awak jo lahia lah tumbuah gigi awak sarolah. Tumbuah gigi awak mangana di lambuik di induak awak je. Iyo. Oh, mudah ya manyusu je. Putuih susu. Wah, mambunuah nampak. Urang si memang awak, kalau manyabuang, kalau manyusuan, anak awak tu bagigi salamo satahun tu ajo. Kalau tumbuah gigi tu, awak salamo di bini awak. Baanak jo ko laki dah tumbuah gigi. Kecek bini awak tu ka awak. Laki awak dulu lamo tumbuah gigi. Wak tibo di ajo anak 2 bulan bagigi je. Ha, tu mangko Tuhan adil. Ha, sagalo urang umua 2 tahun baru mulai baguntiang gigi anak. Satahun baru mulai gigi ado ciek. Ha, ciek tu gigi anak tu tapakiak-tapakiak induak tu. Aduh. Wah, aku kuaik lah. Ah, bang tak ka kamari sebenarnya. Ah, lapeh sudah manangih. Ah, ah, ah. Lambat. Apo tu? Oh, si Buyuang dia cuba ulah aja tadi. Bumi waden oleh lah. Ano, cek den. Alo Juli, alo Juli. Nampak dia lagi sabaleh lagi jual. Ano, cek den. Kiro tambah, tambah lagi tadi. Ndak jolo, ndak jolo, ndak jolo, ha? Ano, cek den. Ha. Dalam biaso tabek tu kan, ya? Aman dengan suak tabek tu, aku tu poin tu. Kalau lah mau macam iya tu, ko tiok mau ceramah lah nampak ado aja. Apalagi serameran ceramah babaik-baik kepada ibu bapak tu lah ceramah. Atau malah mau cerita dia panjang tu itu, ko cewek tu. Lain lo cerita dia. Ah, tu jaso induak tu. Ayah bukan nak bajaso, seluruh tetesan air susu ibu berasal dari keringat ayahanda. Induak awak tu mako basusu, mako baaia susu e dek jaso ayah. Lai ado tadanga dek awak urang ndak manganduang, ndak baranak tu baaia je susu e do tu. Ndak ado balaki-laki e do tu, panuah je susu e do tu. Ha, tu jaso awak tu. Jadi, seluruh tetesan air susu ibu berkat seorang suami. Dek karano usaho ayah lah, usaho ayah di luar lah magiah makan sagalo macam, mako baialah susu ibu, mako disusuan ka awak. Ah, Tuhan maambiak ibu nomor satu. Ah, kecek Nabi, "Berbuat baiklah engkau kapado ibu engkau." Sudah tu sia lai, ka sia lai Nabi, ka ibu engkau. Sudah tu ka sia lai junjuangan, ka ibu engkau juga. Lah tigo kali ka ibu. Sudah tu sia lai, bapakmu. Cukuik nan gampek ka ayah. Di kalau awak, ndak salah tu doh, Pak, jan ibo lo ati. Rayo ari nan dikiro ne pitih sia. Kalau baranak e nan di pasar ne sia. Mak e? Abak ado di pasar ne? Ba, awak lah kamanahian, ba, bailah, ba ado tu. Mak ado. Tu ado namuah pai ka Jakarta tu, nyepiak tu, abak kau baa caro e. Tu baa, abak amak pikia tinggalah anyo jo jawi. Jadi kadang-kadang, kadang-kadang awak sebagai bapak ini ndak bisa dibohongi lo ati awak. Samo lo parasaan awak jo induak jo istri awak tu, karano awak sayang jo. Baiyo mah, baa dek tu, si Desi lah manelepon di Batam. Nyo ka Malaya lah 3 bulan satangah, cek dari rumah sanak-sanak tu mungkin malam tu tak boleh ada. Liba ade eh. Aja wak ade eh kiro tu. Nah, kan? Iyo kan si Desi tu walaupun anak aku kan anak den. Aku dapek kan baduo, tapi dek awak lah, baduo, apai je lah kau surang, yo, den. Iyo, jauah jo jaleh jo, kok seandainyo pai awak jo, ajo lah iyo muah jo jawi tu mah. Dek keseriusan seorang ibu kepada seorang suaminya, enggak salah ngomong seperti itu. Benar itu. Jawi tu kan lah rugi awak, Mak. Kok minantu jawi tu kan dijua, Mak. Kok maliek cucu nanti jawi tu kan dibawa, Mak. Ah, itu nak awak kambang kayaknyo. Jawi mau gadih sikua, liek aja lah jo. Kini ndak jak banyak-banyak lai tu kan, supiah tu lah tambah juo dah pawe. Pai je lah kau ka Batam, ka Medan tu, di ade kami rumah sado jawi ko. Baa dek kau deh, tu mo jawi induak e lah manganduang deh, deh nah. Iyo mukasuik e diimbauan e, dipalakian e, disuntik e jo mintari. Istilahnyo usaho e, anak ko capek maningga den. Tu mo nampak dek kau makanan tangan den. Nan lah manganduang jawi siko e. Ah, tu mintari ko basuo dek kau tu. Ah, bisuak ko mintari Sungai Limau dek kau pun dek kau, dek kau lah pai kau. Tapi iyo ingek kau, kau inan iyo ndak buliah lamo nah doh. Tu bagalam bae awak sinan laki anak kau lahia, mana cucu kau. Ah, jadi jo. Nah, lalu nah, yo bali tiket. Bali lah. Tibo travel pagi. Ah, Medan ko travel agak sore. Lah tibo di travel. Jo, awak yo pai lu jo ah. Iyo, iyo, elok jalan ni. Jadi ajo jawi ah. Lah jo, awak pai lu jo, dadah. Jawi ajo jawi, dadah. Tibo di Medan, kiroe anak e manganduang 4 bulan. Sudah mangidam anak e. Pi dek taenye dari pasaran itu. Kalau 3 bulan manganduang, baru bara bulan itu anak? Satangah taun lai. Lah sabulan, lah 2 bulan, lah parengkawan suami e, kok lah lahia cucu ka pulang bini, mungkin ko nyo lai. Lah 3 bulan lalu jo pulang. Lah 4 bulan lalu jo pulang. Ah, takana tibo di lapau kecek urang pagi. Eh, lah barangkek lo palabuahan. Awak urang Minang tu santiang. Palabuahan. Cari lah suruah ko nyo jo. Biasoe kapa palabuahan, kini palabuahan lai. Nah, minta ateh talua kosong ciek lah. Eh, apo tu? Ateh susu. Tadi. Baru susu kini, yo, yo, ni kau lah. Tu susu kau tu dah. Alhamdulillah. Apo cek malam tu? Itu susu agak mahal. Bara mahal, dari jua, dari sikua lai bisa mambali susu kau. Manga sikua dah jo, buku lah. Bisuak dah jua jawi, eh. Nyo bini leh. Sabulan manelepon bini, "Assalamualaikum, Jo." "Waalaikumsalam." "Baa jo, jawi, baa jo?" Jawi sakali ditanyo. Ndak ditanyo, "Baa makanan jo, Jo?" Lain kalau supiah samba, lain lemah kalau anu salamaik, baa keadaan tu. Itu nek, eh. Lain kalau jo, Jo, ka masajik, lain sato jo, Jo, wirid di surau Lansek. Satiok patang jamaik, patang wirid di surau Lansek. Ndak ado cek alah. Kanai sajik sarancak. Ko saran ko kakanda para pengurus, surau sudah jan sampai kosong dari dayah. Barencana alah tu mah, lah dapek pahalo tu lah barencana tu. Ko nambah yo lo, sekolah pakai servis. Pemerintah lah masuakan dana, anggota DPR lah manggaek